Ырӑ вӑхӑт тӗлӗнче, сенкер экран умӗнче сирӗнпе пулма хавас, передачӑна пуҫлас. Салам, тусӑмӑрсем, пирӗн ҫамрӑк телекуракансем! Эфирта ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм. Сирӗнпе яланхи пекех эпир, Мария Адюкова тата Даниил Патшин ҫамрӑк корреспондентсем. Эсир пире кӗтрӗр-и? Тунсӑхласа ҫитрӗр-и? Кунран-кун пысӑк тӗллевсем патне антӑлакан Ҫӑлтӑрчӑксемпе паллашас тетӗр-и? Апла пулсан сенкер экран ҫывӑхне меллӗн вырнаҫса ларӑр. Эпир пуҫлатпӑр. Маша, эс паян тӗлӗнмелле илемлӗ. Чӑнах-и? Тавах! Сан ҫинчи чӑваш эрешлӗ капӑрлӑх мана асанне арчине аса илтерчӗ. Пӗлетӗн-и, унта унӑн мӗн кӑна ҫук-ши? Чи кӑсӑкли вара ҫав япаласене вӑл йӑлтах хӑй тӗрленӗ. Манӑн кукамай вара ҫак илеме арчара упрамасть. Унӑн чӳречепе алӑк карри те, вырӑн ҫитти те пуян тӗрӗллӗ. Яланах тӗлӗнетӗп вара, мӗнле ҫапла ӑста пулнӑ-ши вӑл? Вӑхӑтне еплерех ҫитернӗ-ши тата? Вӑл каланӑ тӑрӑх, каҫсерен ӗҫ хыҫҫӑн е улах ларнӑ чухне вӗсем яланах ал ӗҫӗ тунӑ. Маша, эсӗ вара тӗрлеме пӗлетӗн-и? Кукамайпа тӗл пулсан яланах пӗр-пӗр эреш тӗрлеме вӗренетӗп. Пӗлетӗн-и, кӑҫал пирӗн республикӑра пуҫласа Чӑваш тӗррин кунне паллӑ тӑвӗҫ. Вӑл чӳк уйӑхӗн ҫирмулттӑмӗшӗнче иртӗ. Чӑваш тӗрри аслисене ҫеҫ мар, ачасене те кӑсӑклантарать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ акӑ Шупашкарти 38-мӗш шкулта пулчӗ. Унти ҫамрӑк алӑ ӑстисемпе паллашрӗ. Чӑваш тӗрри эрешӗ питӗ илемлӗ те пуян. Вӑл тахҫанах сӗм авалтанах аталаннӑ, вӗсене ачасем те тӗрленӗ. Эпир те сире тусӑмӑрсем чӑваш тӗрри ӑсталӑхӗпе паллаштарас терӗмӗр, ҫавӑнпа Шупашкарти 38-мӗш шкула ҫитрӗмӗр. Терӗ чӑваш ҫыннишӗн капӑрлӑх палли ҫеҫ пулман. Вӑл халӑхӑн ӗмӗт-шухӑшне, унӑн ӗҫченлӗхӗпе тирпейлӗхне палӑртнӑ, усал-тӗселтен те сыхланӑ. Ҫулсем иртеҫҫӗ пулин те чӑваш тӗрри паянхи кун та сумра. Ун пирки асатте-асаннесем кӑна мар, пирӗн пек ачасем те нумай пӗлни савӑнтарать. Тӗрӗ вӑл чӑвашсен чи авалхи искусствисенчен пӗри. Чӑваш тӗррине тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Вӑл Англири, Италири, Бельгири выставкӑсенче паллӑ вырӑн йышӑнать. Ӗлӗкхи тӗрӗсем пире халӗ те хӑйсен илемӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Вӗсене ҫынсем тӗрленине ӗненес те килмест. Чӑваш тӗрринче тӑван халӑхӗн пуян истори упранать. Ӑна кашни ҫыннӑн пӗлмелле, ачаран вӗренмелле. Ҫакна Шупашкарти 38-мӗш шкулти маттур хӗрсем те пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпах вӗсем уроксем хыҫҫӑн алӑ ӗҫӗн кружокне васкаҫҫӗ. Хӑвӑн ӗҫӳпе паллаштар-ха. Петӗр эпир хамӑн руководительпа тухья турӑмӑр. Малтан бисертан чӑваш эрешӗсем туса хатӗрлерӗмӗр, унтан шӑрҫасемпе илемлетрӗмӗр. Халь эпир чӑваш тӗррисем тӗрлеме вӗренетпӗр. Алӑ ӗҫ тунӑ май ачасем ҫӗннине нумай пӗлеҫҫӗ иккен. Эмма Александровна Чугунова яланах вӗсене кӑсӑклӑ япаласем пирки каласа парать. Акӑ, сӑмахран, чӑваш тӗрӗ ӑстисем тӗрленӗ чухне 60 ытла ҫӗвӗпе усӑ курнине эпӗ шӑпах кружокра илтрӗм. Надя, эсӗ вара пуканесем тӑма ӑста пулӗ, терӗс-и? Тӗрӗсех. Пирӗн шкулта тӗрӗ кружокӗ ӗҫлет. Эпӗ те унта ҫӳретӗп. Пӗлтӗр эпӗ чӑваш пукани турӑм. Ҫак ӗҫпе конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм. Ксюша, эсӗ ҫак илемлӗ тума ӑҫтан туяннӑ? Эпир туяман, ку тума асанне туса панӑ. Сирӗн чӑваш чӗлхи урокӗсем мӗнле иртеҫҫӗ? Пирӗн чӑваш чӗлхи урокӗсем музей пӳлӗмӗнче иртеҫҫӗ. Пире Оксана Георгиевна уроксенче чӑваш халӑх йӑли-йӗркипе пулӑштарать. Музей экспоначӗсем пухма шкул ачисем те пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ хамӑн ман асаттен ҫӑпатине илсе килтӗм. Ҫапла, хамӑр халӑхӑн йӑли-йӗркине пӗлсе ҫитӗнсен ҫеҫ эпир чӑваш тӗррине сыхласа хӑварма пултаратпӑр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова тата Николай Скворцов. Мӗнле маттурсем! Ҫакӑн пек пултаруллӑ ачасене пӗр йыша пӑхма Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗ пулӑшать. Вӑл Чӑваш Енри чылай шкулта пур. Сӑмах май, Маша, Эпир те санпа ҫак хастарсен йышӗнче вӗт-ха. Иксӗмӗр те хамӑрӑн Елчӗк шкулӗнче пулса иртекен уявсемпе мероприятисене социаллӑ тетелсенче хыпарласа тӑма пулӑшатпӑр. Шӑпах кӑҫал Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗ йӗркеленнӗренпе 5 ҫул ҫитрӗ. Ҫак уява халалласа пирӗн республикӑра черетлӗ слет та иртрӗ. Паллах, онлайн мелпе. Нас не удержать в авангарде поколения, так как наше движение, это шаг. Пысӑк тӗллевпе, мал ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн хастарӗсем. Вӗсене иртнӗ вӑхӑтри пионер ушкӑнӗпе танлаштарма та пулать. Ырӑ тумалла-и, пӗр-пӗр ҫынна пулӑшмалла-и, ҫут ҫанталӑка сыхламалла-и, кашни ӗҫрех вӗсем малта. Ҫак юхӑм сирӗн шкулта миҫе ҫул ӗҫлет? Виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлет. Эпир тӗрлӗ мероприятисем тӑватпӑр, тӗрлӗ районсене каятпӑр. Унта ташлапӑр, юрлапӑр. Тата РДШ кашни ачана тӗрӗс ҫул суйлама пулӑшать, спортпа туслаштарать, ҫӗнӗ пӗлӳ парать. Вӑл питӗ кирлӗ юхӑм. Ӳссен эсӗ кам пуласшӑн? Эпӗ полици ӗҫченӗ пуласшӑн. Шкул ачисен юхӑмӗ темӑна ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме пулӑшса пырать. Раҫҫейре ҫак пӗрлешӳ пиллӗкмӗш ҫул аталанать. Ҫулсеренех унӑн йышне кӗрекен чӑваш ачисен йышӗ ӳссе пыни савӑнтарать. Вӗсене пӗрлештерме, пӗр-пӗрин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарма кӑҫал та шкул ачисен слетне йӗркелерӗҫ. Хастар хӗр пӗрчисемпе арҫын ачасем унта онлайн мелпе тӗл пулчӗҫ. Юрӑ юрларӗҫ, сӑвӑ каларӗҫ, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнса малашлӑх валли ырӑ канаш-сӗнӳ илчӗҫ вӗсем. «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑм валли Елена Плешкова тата Николай Скворцов. Шкул ачисен слечӗ те пире ҫӗнӗ юлташсемпе паллаштарчӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ халӑхра та ҫӗр тенкӗ пуличчен ҫӗр тус пултӑр тенӗ. Даниил, эсӗ вара мӗнлерех ҫынсемпе паллашма кӑмӑллатӑн? Спортпа туслисемпе е сӑвӑ-юрӑ шӑрантаракансемпе. Пирӗн ҫӑлтӑрчӑксем те хӑйсен ӑсталӑхне кунран-кун туптаҫҫӗ. Пултарулӑх ҫулӗпе ҫирӗп утакансенчен пӗри Муркаш районӗнчи София Егорова. София, эпир сана ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑмра курма питӗ хавас. Хӑвӑн ҫинчен кӗскен каласа пар-ха. Салам, Данил. Эпӗ Муркаш районӗнчи Йӳҫкасси шкулӗнче улттӑмӗш класра вӗренетӗп. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнма юрататӑп тата питӗ юрлама юрататӑп. Эсӗ юрлакан юрӑсем мӗн ҫинчен-ха? Эпӗ ытларах савӑнӑҫлӑ юрӑсем юрлама юрататӑп. Тен, пӗр юррине пире те шӑрантарса паратӑн? Хаваспах юрласа парап. Шурӑ кӑвакарчӑн вӗҫес яланах, Ҫунатусем санӑн пулччӑр шап-шурах. Ҫывӑхран курсассӑн савӑнап паллах, Вӗҫӗмсӗр хавассӑн сӑнӑп пӗрмаях. Ҫывӑхран курсассӑн савӑнап паллах, Вӗҫӗмсӗр хавассӑн сӑнӑп пӗрмаях. Маттур, хама пӗр-пӗр концертри пекех туйрӑм. Сан кунта портфолио та пур, ӑна та уҫса кӑтарт-ха. Ку портфолийӗнче медаль выртать. Эпир куна хамӑрӑн шкулта ансамбльпе ҫӗнтерсе илтӗмӗр. Ку ман портфолио. Кунта эпир хамӑрӑн класпа юрӑ юрласа патӑмӑр. Ку ман ҫемье. Эсӗ тата ташӑ ӑсти мар-и? Ҫаплах эпӗ ташӑ кружокне ҫӳретӗп. Унта эпир вырӑс ташшисене ташлама вӗренетпӗр. Эпӗ чӑваш чӗлхине те питӗ юрататӑп. Килте аттепе аннепе те эпир чӑвашла калаҫатпӑр. Эпӗ сӑвӑ та сире калас барьеп. Чӑваш ташши юрри кӗтрет. Линка-линка янрасан чупса тухса ташлас килет. Алран ками юрӑ юхсан мӑнаҫланса юрлас килет. Чӑваш ҫӑви тӗрри кӗтрет, шурӑ тӗспе аркаласа капӑр кӗпе тӑхнас килет, тӗрлӗ тӗспе тӗрӗлесе, тӗрӗлесе тӑхнас килет. Енчӗк, масмак, сурпан ҫыхса, ама, тевет, алка ҫакса чиперрӗн курӑнас килет. Чӑваш кил-ҫурчӗ те кӗтрет, кӑкшӑм, ҫурхат, ҫӳпҫе, чӳлмек, пӗштӗр арча чӗм илӗртет. Сӑра тултарнӑ алтӑрпа чӑваш хӑна кӗтсе илет. Эрешлӗ тӗпеле лартса апачӗ-ҫимӗҫне сӗнет. Тӗлӗнтерет кун-ҫул утти, ӑсталӑхпа илем ҫути. Тавтапуҫ сана, София, малашне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫӑлтӑрчӑк ҫеҫ мар, ӳссен пысӑк, ҫутӑ ҫӑлтӑр пул эсӗ. Тавтапуҫ, сире те ӑнӑҫу сунатӑп. Маша, халӗ ман санпа пӗр вӑйӑ выляса илес килет. Эсӗ хирӗҫ мар-и? Паллах, ҫук. Ну, атя-ха, манӑн мӗн тумалла? 15 секундра пӑсас, паллӑрен пуҫланакан професси ячӗсене каламалла. Эс хатӗр-и? Хатӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, пуҫларӑмӑр. Повар, проводник, пожарный, пограничник, пекарь, почтальон, полицейский. Маттур! Чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче полици ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫ ҫӗр ҫинчи чи кирли те чи яваплисенчен пӗри. Инкек-синкекри ҫеҫ мар, кулленхи пурнӑҫра та вӗсем ҫынна тӗрӗс ҫул кӑтартса пыраҫҫӗ. Йӗрке хуралӗнче те сыхӑ тӑраҫҫӗ. Машинӑпа е ҫуран пӗр-пӗр ҫӗре кайма тухсан эпир час-часах ҫул ҫинчи йӗркене сӑнаса тӑракан пакунлӑ пиччесене куратпӑр. Нумай ача вӗсенчен хӑрать те пулӗ. Анчах ҫитӗнсен йӗрке хуралҫи пулас текенсем те пирӗн хушӑра чылай. Командир взвода, капитан полиции Степанов Сергей Иванович, отдельный батальон ДПС по городу Чебоксары. Прошу предъявить документы. Сергей Степанов шалти ӗҫсен тытӑмӗнче 15 ҫул ытла тӑрӑшать. Руль умӗнче ларакансемпе ҫуран ҫӳрекенсен тимлӗхне малти вырӑна хурать вӑл. Хӑйӗн ӗҫне те чунтан парӑнса пурнӑҫлать. Эпӗ пӗчӗккӗ чухне, паллах, военный пулма ӗмӗтленсе тӑнӑ. Анчах та 11-мӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑн шалти ӗҫсен министерствине ӗҫе вырнаҫма шут тытрӑм. Пур ҫӗрте те йӗрке пулмалла пуль тесе тӑрӑша та пултӑр тесе, пулмалла тесе те шутлатӑп. Ачасем машина ҫинче ларнӑ чухне вӗсен мӗнле йӗркесене пӑхӑнса тӑрмалла? Малти кресло ҫинче ларнӑ чухне ачан только кресло ӑшӗнче пулмалла. Хыҫалта ларнӑ чухне ачана ременьпе ҫыхмалла, сӗре пӗчӗккӗ пулсан люлька ӑшӗнче пулмалла. Ҫӗрмен ҫыхсан та ачасен чӑрмантармалла мар водителе, водителӗн ҫул ҫинче темлӗ пулмалла. Полицире пур ҫын та ӗҫлемест, мӗншӗн тесен ҫак профессие суйлас тесен чӑтӑмлӑ, яваплӑ, сывлӑх тӗлӗшӗнчен ҫирӗп пулмалла. Ҫӗрле-и, кӑнтӑрла-и вӗсен яланах кӗтмен лару-тӑрӑва хатӗр пулмалла. Ҫӑмӑл мар ӗҫре пакунлӑ пиччесемпе аппасене час-часах шанчӑклӑ туссем, йытӑсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем усал ӗҫ тӑвакансене тупнӑ е вилӗмрен ҫӑлнӑ тӗслӗхсем те самай. Полици ӗҫӗ тӗрлӗ тытӑмпа ҫыхӑннӑ. Киревсӗр ӗҫ тӑвакана вӑхӑтра тупса палӑртма видеокамерӑсем те пулӑшаҫҫӗ. Халӗ эпир ӑҫта-ха? Халӗ эпир нарядсемпе ӗҫлекен управлени центрӗнче. Ҫак центрта мӗн тӑваҫҫӗ? Пирӗн пур 02 служба, анда ӗнтӗ граждансем мӗнле те пур инкек-синкек тухсассӑн ҫакӑнта шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кунта пирӗн сотрудниксем ҫак сообщенисене регистрацилеҫҫӗ. Служба 02, помощник оперативного дежурного, сержант полиции Галахов. Здравствуйте, чем можем вам помочь? Кашни кунах кунта ҫӗршер ҫын шӑнкӑравлать. Мӗн пулнине тӗплӗн ыйтса пӗлнӗ хыҫҫӑн оперативлӑ ушкӑн инкек пулнӑ вырӑна тухса каять. Унсӑр пуҫне пирӗн пур оперативный отдел. Кунта ӗнтӗ хулари мӗнпур камерӑсем пирӗн пата тухаҫҫӗ. АПК «Безопасный город», АПК «Безопасный двор» пурӗ пӗрле 2069 камера шутланса тӑрать. Мӗнле те пулин инкек-синкек тухсан ҫав адреспа камерӑсем пур пулсассӑн пысӑк экрансем ҫине тухаҫҫӗ камерӑсем. Эпир унтан пӑхатпӑр ӗнтӗ мӗскер мӗн пулса иртнисене. Полици уйрӑмӗнче тӳрӗ кӑмӑллӑ, профессие чунтан парӑннӑ ҫынсем ӗҫленине эпир вӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫирӗплетсех калама пултаратпӑр. Ҫапах та йӗркене пӑхӑнасси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Ҫакна тӗпе хурсан ҫеҫ киревсӗр ӗҫсен шучӗ сахалланӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Максим Шаландаев, Мария Адюкова тата Николай Скворцов. Маша, кӑларӑм вӗҫлениччен ҫамрӑк тусӑмӑрсене ҫӗнӗ конкурспа та паллаштарса хӑварар пулӗ. Паллах! Хальхинче эпир сире пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксен Эткер центрӗ ҫитес вӑхӑтра ирттерекен ӑмӑртусем ҫинчен каласа парӑпӑр. Тимлӗ пулӑр! Ҫамрӑк тӗпчевҫӗсене республика шайӗнче иртекен наукӑпа практика конференцийӗ йыхравлать. Унта ҫут ҫанталӑк темипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене йышӑнаҫҫӗ. Вӗренекенсене экологипе агроэкологи, зоологи, зоотехника, ботаника, вӑрман хуҫалӑхӗ, ҫавӑн пекех чӗрчунсемпе, ӳсентӑрансемпе ҫыхӑннӑ кӑсӑклӑ ыйтусене тӗпчеме сӗнеҫҫӗ. Наукӑпа практика конференцине камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ-ха? Вӑтам классенче вӗренекенсемпе аслӑ класра вӗренекен ачасене кӗтетпӗр. Пулӑмсем пурнӑҫра, ҫут ҫанталӑкра питӗ нумай. Ҫавӑнпа та вӗсене тӗпчесе тӗрлӗрен ӗҫсем тумашкӑн ачасене питӗ интереслӗ пулмалла. Ӗҫсене чӳк уйӑхӗн 23-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене ӑҫта ҫитермеллине эсир халӗ экран ҫинче куратӑр. Ҫитес вӑхӑтра сирӗн экологипе ҫыхӑннӑ тепӗр конкурс иртет. Ун пирки те каласа хӑварӑр-ха. Тепӗр конкурс вара вӑл пирӗн Раҫҫей шайӗнченех иртекен конкурс вӑл ӳкерчӗксен конкурсӗ шутланса тӑрать. Эколята защитники природы. Ҫак конкурса ача садне ҫӳрекенсем, кӗҫӗн класра вӗренекенсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫутҫанталӑка еплерех упрани, юратни ҫинчен ӳкернӗ илемлӗ ӗҫсене халӗ экран ҫинче куракан адреспа раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗччен ярса памалла. Вӑхӑт чылай-ха тесе тӑхтасан тӑрӑр, паянах ӗҫе пуҫӑнӑр. Ырӑ вӑхӑт хӑвӑрт иртет теҫҫӗ. Тусӑмӑрсем, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ушкӑнӗнчи ытти ҫамрӑк корреспондентсемпе сире ҫитес кӑларӑмра паллаштарӑпӑр. Республикӑра пулса иртекен кӑсӑклӑ пулӑмсем, уявсем ҫинчен тата пултаруллӑ та мал ӗмӗтлӗ ҫӑлтӑрчӑксем ҫинчен каласа парӑпӑр. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, сирӗн интереслӗ хыпар пулсан систерӗр. Эпир хаваспах сирӗн тӑрӑха хӑнана килсе кайӑпӑр. Паянлӑха эпир Мария Адюковӑпа Даниил Патшин сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен!